Ne bantwana bam abancinci kuyo yonke into eniyenzayo ne sizanifundisa ngeBhayibhile, yabo, ukubaluleka kukaThixo, yabo. Xa uvuka ekuseni, uyabona, into yokuqala oyenzayo uyathandaza. Xa uvuka ekuseni, before uhlamba amazinyo, before wondlula ibhedi, wenza ntoni? Umthandazo yinto yokuqala xa uvukayo. Uhlambe ugqibe before uye esikolweni, wenza ntoni? Uma ufikayo esikolweni, before kuqale iklasi yakho, wenza ntoni? Namanxa uzawubuya esikolweni uya noba kungasese uthandaze, ne? Namanxa ufikayo kowenu, ndiyavakala? Uyathandaza, ne? Umthandazo is everything. Ayikho into, imini yakho uyiqala ngantoni? Imini yakho uyiqala ngantoni? Ngomthandazo. Yonke into oyenzayo uyathandaza. Xa uthandazayo ukonektha nabani? Xa uthandazayo ukonektha nabani? Okay, uThixo uyintoni ezimpilweni zethu? uThixo uko konke empilweni yethu. Sisifundo sethu sanamhlanje esi. Kubalulekile bantwana bam, everyday xa silapha sithethe ngoThixo. Okay ke, yithebe lapha uDr. Class, enkosi kakhulu.